Khutba meɗen on hannde, ko ko yaadi e alhaali meɗen ka fewndiɗen hannde, enen wi'en sukaaɓe Lagine ɓen, hay si wi'aali ɓiɓɓe Lagine fow. Hiɗon anndi konu ko jaasi woo ko ngu jaasi, haray jaambaarooɓe no e maggu. Yimɓe ko boni woo ko ɓe boni, haray moƴƴuɓe no e maɓɓe. Si naa ɗun nun, en wi'ayno enen kan, enen en wi'ayno en naji. Kono hatta wi'en Gine en naji, tawde hino e meɗen malaaɓe, hino e men moƴƴuɓe, tawataa fow no boni. Haray no e meɗen annduɓe hoore mun, no e meɗen ɓe bonki mettata, no e meɗen ɓe soobee welata, no e meɗen yimɓe wonɓe ka Alla faalaa ɗon. Ɓe wi'i jiyaaɓe Alla, ko yen gollitir yamirooje Alla ɗen, annden yiɗugol leydi mun ndin ko e iimaanu jeyaa. Anna hubbal watani minal iimaan. Woɓɓe wi'ay ko hadiis, ko woni ngol konngol ɗoo, Cheikh Albani, ɓe maaki ɓe yaari ngol ka hadiiseeje selluɗe gaa e Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, wonde hubbul watan minal iimaan. Kono non, ngol konngol ɗoo no tawaa e ronaangol ka moƴƴuɓe ɓen, wonde neɗɗo si yiɗaa leydi mun ndin, haray o yiɗaa hoore makko. Si neɗɗo yiɗaa hoore mun, o yiɗay diina makko kan. Yiɗugol diina kan ko iimaan, yiɗugol hoore mun ko iimaan. Ɓay non si a yiɗii leydi maa ndin, a yiɗay ɗi ɗiɗi, izan yiɗugol leydi maa ndin ko e iimaan jeyaa. Bi maanaa yiɗugol ka mun, l'amour du patrie. Yiɗugol leydi mun ndin, yiɗa yimɓe mun ɓen, ɗun no jeyaa e ko yeɗɗinta gomɗinal goɗɗo. Ndaaree Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo sahaabaaɓe ɓen fotti ɲande fatu Makkata, sahaabaaɓe ɓen arno, hiɓe waɗi raayaaji. Ko raayaaji ɗin senndindirtenoo wonde ɗaa ko Salmaanul Faarisi e Fursiyankooɓe ɓen woniri ɗon. Ɗaa ko Suhaybu Ruumi e Ruumiyankooɓe ɓen, ɗun woni Tirkuɓe ɓen. Senngo ɗaa ko Fulaan Al Ansaari, Madinayankooɓe ɓen. Senngo ɗaa ko Fulaan ibnu Fulaan Al Muhaajir, iwruɓe Makka. Si aduna on tummbondirii, feeɲidugol e cosaane mu'un, ko anndaa kon ka mun, si tawii harmaa, ɗun ella alaa e mun, ɗun gorɗinay bani Aadam. Ɓe nay, nul n'a le droit d'effacer l'histoire d'un peuple. Et en vrai dit, ko ɓuri sellude kon, nul n'a le droit d'effacer les coutumes d'un peuple. Yimɓe ɓen, ko ɓe anndi kon cosaane maɓɓe on, fii maɓɓe on, yiɗugol ɗun feeɲina ɗun, hay gooto alaa sariya wi'ugol o e ɗun wattaa. Gila ka ɓornateeri, gila ka baɗɗateeriiji, gila ka noone darnugol, gila e ko ko wi'etee raaya, drapeau. Si tawii hiɗa yiɗi yo anndo ko a Gineenjo, musiɗɗo, ella alaa e ɗun. Si hiɗa hersiri anndeede ko a Gineenjo, sabu ella mo Lagine wondi, haray hersudu e makko, kono ndaaru no ella on iwira, tawa ɲande goo a mantoray wi'ugol, "Min kadi ko mi Gineenjo." Sabu no anndaa, si neɗɗo aamii wi'ugol, "Min ko mi kaariijo," o aamay dankagol ko iwri ka kaariijo. Ini Islaam ka Arabeeɓe ɓen iwri, ko Makka iwri, lasna bil Arab, wonaa en Arabeeɓe. Islaam tawi en gaa, en yiɗi, en teddini. Kono no feeɲa, si ɗen yiɗi hoore meɗen, ittiri no yiɗirɗen hoore men woo, ko non yiɗirten Islaam on. Ɲande goo, portoojo raneejo, tamƴinii ko Suisse waɗi, Switzerland, o ƴetti golloowo, gollooɓe ɗiɗo. Ko o ƴettata ɓe golle, o lanndi ɓe condition. Goɗɗo e maɓɓe wi'i, "Min non miɗo mari condition. Si miɗo gollude ɗoo, haaju neene an e baaba an yanii e an, si ɓe noddii lan, haray mi yehii." Portoojo inni, "Si a yahii, mi taƴay salaire on." O wi'i, "Haaju an alaa e ɗun. Ko neene e baaba jibini lan si mi nangi salaire." O wi'i, "Ɗimmun ɗun, sharti an ɗimmo, si leer juulugol yoni, ko mi tagiraaɗo fii programme. Kala ko mi nangi, si ɗun fewndike, mi wallinay on programme ɗon, mi yahana ko mi tagiraa kon fii muuɗun, ɗun woni dewal ngal." Portoojo on inni, "Awa. Ɗon kadi, si a accitii golle ɗen fii on programme maa ɗon, mi ɗuyte salaire on." Oya inni, "Ella alaa, salaire Alla on ɓuri mawnde." O lanndi oya condition, oya wi'i, "Mi alaa condition woo, patron ko ko wi'i ɗon woo." Portoojo on ƴetti ɓe ɗiɗo golle, ɓe woni ɗon haa lewru maayi, portoojo on addi enveloppe. Oya enveloppe no waɗori 5000 euros. Oya enveloppe ko 1500 euros ko ɓe haldunoo kon, o jonni mo bee maɓɓe. Mo windi non ɓaawo. Oya wi, "Eh, patron, pourquoi ɗoo ko 5000 euros, min ko 1500 euros?" Portoojo inni, "Ko honɗun haldunoɗen?" O wi, "A, ko 1500 euros si lewru ndun maayi." O wi, "A, ko ɗun mi yoɓu maa." O wi, "Fii honɗun ɓurnanɗaa oo ɗaa?" O wi, "Oo ɗaa ko mokoba. Mo teddinii ko mun kon, o dankoto ko goɗɗo goo kon. Oo, si mi accidii mo e ko an kon, o dankanto lan." Maanaa, si neɗɗo haykii ko mun kon, o ƴettataa ko goɗɗo kon. Mi anndaa si en faamondiri. Si tawii diina maa kan a fijiray ka, cosaane maa on a yiɗaa, a wonataa neɗɗo kelɗuɗo. Maanditee moƴƴa. Leydi men Lagine ndin, en yiɗay ndi no haani ka yiɗen leydi ndin. Kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, meesiren ko honno leydi ndin yiɗirtee. Si en yiɗii leydi ndin haa en wartike, en yiɗii leydi ndin haa en bonnii ko marɗen kon, en yiɗii leydi ndin haa en bonnindiranii, haray ɗoo ko giggol kaa ko ngayngu. Ko ɗun woni ka nder khutba ɗoo ɓe maaki, "Wa'lamu anna hubbal watani minal iman", anndee yiɗugol leydi mon ndin ko e gomɗinal ngal jeyaa. Yarlagol hoore muuɗun e ko mari kon fii yo leydi mun ndin yaaru yeeso, ɓe wi'i ɗun ko e neɗɗankeyaagal jeyaa. Kala mo yi'uɗaa no yiɗi patrie mun on, no yiɗi leydi mun ndin, no yiɗi hoore mun on, no yiɗi ɗemngal mun ngal, no yiɗi yimɓe mun ɓen, jogo hoolaare e makko ko gaynoowo haaju. Ɓe wi'i, kono non, yen anndu, "Wal muhafazatu ala arwahi abna'ihi wa mumtalikatihi min daruriyatil islam wa min al wajibati alayna." Kono ko yen anndu, reenugol wonkiiji ɓiɓɓe leydi ndin e reenugol jawle leydi ndin, ko leydi ndin jeyi kon, bi maanaa wi'en ko citoyen ɓe ɓen jeyi leydi ndin, maa wi'en ko leydi ndin jeyi citoyen ɓe ɓen. Maanaa kala ko woni ka hoore leydi ɗoo, ɓiɓɓe leydi ndin no fota e muuɗun. Maa ɗun ɓiɓɓe leydi ndin fow ino fotana leydi ndin. No wi'irɗaa woo ko yo nano tun, yo faamo ko faandiɗaa kon. Wi'ugol, min ko Lagine mi jeyi, min ko Lagine mi jeyaa, ko huunde wootere. Ko Lagine mi jeyaa, awa aduna Alla on fow ko Lagine jeyi lan. Ɗun ittaari ko a jeyaaɗo Alla. No gelaaɗe. Ko Lagine mi jeyi, ko ɗun non woni ko firti kon, tawi sikke woo alaa e muuɗun, ko ɓe wi'ata kon ka anglais, "No place like home." Alaa hay nokku ka wayi wa ka maaɗa. Kono si en yiɗii leydi ndin, yen anndu reenugol ɓiɓɓe leydi ndin, wonkiiji ɓiɓɓe leydi ndin, e reenugol jawle leydi ndin, e reenugol leydi ndin, hara en bonnaari ndi, en bonnaari e dow mayri, ɗun ɗon no jeyaa e indispensabilitéji Islaam ndin. Islaam no waɗɗini e reenugol ɗi. Bal ko ko waɗɗii e dow meɗen.